Ерриге а дуьне девзачу вайна вешан ворхӀе дайх бисна, куй билггал бен боцу мохк ца бовзар. Ткъа девзаш доцу хӀума сиха дагах ца кхета, хийра хуьлу. Цундела Ӏаламат маьӀне ду нохчийн къам схьадаьлла ламанийн мохк нахана бовзийтар, уггаре хьалха вайн вешан кегийрхошна. Хууш ма-хиллара, нохчийн къоман истори даима а лаьмнашца йозаелла хилла. Вайн дайн меттамотт яккхало йоцу чӀагӀо а хилла лаьттина уьш массо а хенахь. И чӀагӀо йоха ца елира цӀарматашка а, хазарашка а, монголашка а, АстагӀчу Тимаре а. Амма шаьш къобал а дина тӀеэцначу большевикийн Ӏедало 1944-чу шарахь ямартло йира нохчашна. Хьеший хилла массо а юьрта а, керта а баьхкина, йоцу цӀе а кхоьллина, лаххьина махках бехира уьш НКВД-н а, ЦӀечу эскаран а бӀаьхоша. ПаргӀат даха а, Ӏа а рицкъ луш йолчу аренах а, бохам хилча шаьш лардеш хиллачу лаьмнех а даьхна, тешнабехкаца Казахстане а, Киргизе а дӀакхалхира берриш а. 13 шо даьлча хийла мацалла, шело, гӀело лайна делла шайн дай-наной, йижарий-вежарий хийрачу махкахь а дитина, Делан къинхетамца шаьш оццул сатийсинчу ДегӀаста юхабирзира нохчий. Амма ламанийн районашкахь Ӏийначу нахана даймахка дирзича а, шайн цӀа берза бакъо ца елира. Лам чохь дахар дихкинчу царна Ӏан меттиг Теркал-дехьа билгалйинера. Амма шайн дай баьхначу ярташна гена бовла ца лууш, Ӏедало прописка ца еш, шайн цӀа берза йиш йоцуш бисинчарахь бара Галанчожан районера бахархой а. Шаьш дина а, даьхна а йолчу ярташка юхадерзаре сатуьйсуш, белла дӀабевлла царах дукхахберш. Ткъа аренца кхиъначу церан тӀаьхьенашна наггахь воцчунна шайн ирс-аьтто ламанца ца го, дай шира кхерчаш меттахӀиттор тӀаьхьало йолуш ца хета. Ткъа токхе никъ санна беркатах буьзна болу ламанийн мохк дола деш да воцуш тесна лаьтта. Цуьнца доьзна дагабогӀу нохчийн ширачу иллин турпалхочо бина кхайкхам: «ХӀей, шу турпалчу дайн кӀентий! Шу хӀунда девлла иштта сутара-саьхьара дуьне гулдан, деши, сискал? Ткъа цхьа а хӀотто мах боцу сан сийлахь йоккха хазна аша хӀунда ца тергальо? ХӀунда ца оьцу аша соьгара сийлачу, майрачу дахаран масал, паргӀатонехьа болчу къийсаман лекха лаам, турпал хьуьнарш?» Амма цуьнан лекха кхайкхам жоп доцуш къарлой, бужий дӀабов. Сан хьоме Нохчийчоь, сан сийлахь даймохк, хьо боцург сан дагна кхин хьашт ма бац. Луьрачу тӀамо гӀаттийна Ӏаьржа дохк, хӀаваэхь, стигалахь кхин гуш ма дац. Дог ловзу сан хӀинца дийца ницкъ боцуш, адамийн бӀаьргаш чохь сан паргӀат го. Даьржинчу халкъана шен рицкъ лехуш, хӀай АллахӀ, цӀа дерза ницкъахь ло. Даьржинчу халкъана шен рицкъ лехуш, хӀай АллахӀ, цӀа дерза ницкъахь ло. ЮкъайогӀуш ю. Нашха а, ГаланчӀож а Ӏаламан хазаллица а, тайп-тайпана нохчийн къоман материальни культуран памятникаш, бӀаьвнаш, гӀаланаш, маьлхан кешнаш хиларца а уггаре тоьллачех меттигаш ю республикехь. Дукха къахьега а ца дезаш, масех гӀаш а, говрашца а йолу маршрут тахана а схьаелла аьтто бу кхузахь. Кхузара дӀахьаьжча инзаре хаза ламанийн панорама а, тархашца йолу тайп-тайпана хьехаш а го. Аркел жимма хьалаваьлча, некъ Вергаломан Нашха йолчу агӀор дехьа болу. ХӀинца вайна схьагуш ерг Нашхара ТӀийста а, Моцкъара а цӀе йолу ярташ ю.